Tei oronigo je tripartite agreement wngmani bangwi je oronigo Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarman no je hambai rwnani bangwi je orono panda songchajakkha. Ang bo haino nirokni bisingo khoroksa wngwi chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya Debbarman no ang bo hambai tei khulumung janago. Tini oroni goto onek kok sajakkha, tei kok sajaknai kwrwikha hai ma tongo. Hai phano kok khnamani bisingtwi jeta ani bwkhao jeta onubhob khlaikha, realize khlaikha, bare bare, bare bare je kok sathai hinwi je uansukha, bo hwnkhe ADC administration, mane Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, omo kaisa institution. O institution o jodi omo hai employees ba officers kwrwi hwnkhe omo chole manya. Mane employees are the spirit of the institution. O spirit kwrwi hwnkhe, o manpower kwrwi hwnkhe, o institution cholai manya. Tini chwng protek borokni o jebabe chwng tabok uansuklai tongo, musuklai tongo, imang nuklai tongo. Omo hai ang onubhob khlaio je protek oro employee jara tongnai, yang oroni o jara legislatures tongnai, borokni bisingo chini Maharajani atma, Maharajani spirit hapjak. Haini bangwi chwng tabok tini oronigo ang omo hai khe sainani muchugo je oronigo je tongnai employees ba officers, you are the representatives of all ADC population. Oronigo je 12-13 lokho population tongo, borokni imangno oronigo sakar khlainani bangwi. Oro ADC elakao joto population tongo, borokni inspiration no, borokni imangno fulfill khlainani bangwi oro ADC o oronigo samung tangnai employees rok plus chini chief legal advisor toma sai thangkha je jotokhon na porjonto terms and conditions ba jei kuno jinis legalized wngya sak, legally o jotokhon porjonto acts and rules khlaijakya sak, bono implementation khlai manya. Ki haini bangwino oroni o jara honorable guest tongnai rok tini, they are the legislators. Borok ain swnamnaini bisingo borok ain swnao. Who makes the law? Law hwnkhe legislature, parliament, ba chini oroni je ADC district council tongo, borokno law swnao. Hwnkhe o je tini agreement wngkha, tripartite agreement wngkha,